Udah. Ya udah diemin dulu. Rekam. Facebooknya taruh di Iya, Facebook. betul. Ntar kalau udah mau matiin, Kalau apa? mau matiin tinggal pencet yang tadi lagi. Oh, yang merah itu. Udah. Yang merah masih nyala. Itu masih merah, masih ada tulisan merah. Ketik sekali lagi yang merah yang tadi yang di jempol gue. Pencet lagi. Nah,